Selle intervjuu teemaks on see, et me peaksime rääkima ka tehisintellekti ohtudest. No, Elon Muski arvates on tehisintellekt inimkonna suurim eksistentsiaalne oht. Jaan Tallinn, kas te olete nii-öelda piltlikult öeldes Elon Muskiga samas parteis? Selles osas küll, jah. No, millist ohtu te siis näete, et kuidas see reaalselt on inimkonnale eksistentsiaalseks ohuks? See on nii mitu viisi seda lahti seletada, aga... No alustage millestki, mõni näide. Selline üldine tähelepanek on see, et meie planeedi, päikesüsteemi, universumi tulevik on kõige tugevama planeerija võimuses. See, mis juhtub gorilladega, ei ole gorillade võimuses. See juba praegu on inimeste võimuses. Olukorras, kus kohas me märgatava tõenäosusega võib-olla juba sellel kümnendil anname esikoha ära masinatele, kes on meis paremad planeerijad ja võimalikult nad ei oma sarnast aru saama, milline on hea tulevik, siis võivad juhtuda sellised asjad nagu näiteks ekstreemne asi, mida füüsikuna ma välistada ei saa, on see, et piisavalt võimas tehisintellekt on võimeline päikese ära kustutama, kuna tõenäoliselt huvitab teda vaba energia ja väga vaevalt see viis, kuidas päike praegu vaba energiat toodab, on kõige optimaalsem viis saada aatomitest energia. No siin varasemad esinejad on öelnud, et midagi sellist väga ohtlikku ei tohiks juhtuda meie eluajal. Teie räägite siin järgmisest kümnendist, et millal siis tehisintellekt nii-öelda üle võtab? No oluline on see, et me tegelikult ei tea seda, et samas on teada, et tehisintellekt nagu lollimaks ei lähe, mistõttu see iga päevaga see hetk tuleb lähemale, nii palju on vähemalt teada. Aga ongi, arvamused lähevad väga lahku, kõige paremad analüüsid on teinud see organisatsioon nagu Open Philanthropy Project, kellel on nagu paar analüüsi, üks analüüs, kus kasutasid bioloogilisi, vaatame seda, kuidas nagu evolutsiooni mõjul loomad ja olendid läksid targemaks, just selles mõttes, et oli paremad planeerijad, tervest osavamad keskkonnamuutjad. Ja sellest leinud analooge, et kuidas praegu tehisintellekt areneb ja mida siis vaadata selles, mis juhtus bioloogilises evolutsioonis, kuidas võiks edasi minna tehisintellekti areng. Ja sealt nende nagu järjeldus oli see, et umbes 40-ndatel on 50% tõenäosus, et inimesed enam ei ole esimene siin planeedil. Kui te räägite sellest, kui ohtlik on tehisintellekt, siis mul tekib paratamat küsimus, et miks te ise sinna investeerite? Et kõige tuntum näide on DeepMind, see müüdi edasi Google'ile, te saite suure varanduse, et nagu vastukäivus on siin. Jah, see on küsimus, mida väga päid tihti saan. See küsimus esitab tavaliselt nagu eeldavad seda, et juhul kui me investeeriks, siis nagu jääbki see üritus katki, et tegelikult on nii, et kui mina investeerin, siis investeerib keegi teine, et me võrdlema kahte maailma. Maailma, kus kohas on nagu investorite ringis mina, kes siis istub endale inimestel kukil ja räägib tehisintellekti ohtudest, mida ma reaalselt olen teinud praktiliselt kõikides oma tehisintellekti investeeringutest, või siis inimene, kes nagu keda nagu tehisintellekti ohud ei huvita või siis ta nagu teadlikult ratsionaliseerib selle, et tehisintellekt ei ole ohtlik. No te olete ka varasemates intervjuudes öelnud, et kõige ohtlikumad on just need tehisintellekti kasvulavad, kus inimestel vaevu käib jõud üle, et midagi mõeldakse välja, aga tegelikult päris täpselt aru isegi võib-olla ei saada. Et kus teie näete, et on need kõige ohtlikumad kohad, kust võib midagi sellist kerkida välja? Ja no kõige hetkel me nagu elame sellises nagu paradigmas ja on nagu sellele paradigmale
mul on head tuttavad, kes on selle paradigma nimeks, mille nimeks on siis deep learning, selle esirinnas ja selle kõige suuremad advokaadid. Ja samas on mul head tuttavaid, näiteks Gary Marcus, kes on maailma kõige suurema skeptiku deep learningul. Et ja tegelikult hetkel ei ole teada, et kaugele deep learninguga tegelikult jõutakse. Täiesti võimalik, et rohkem midagi enam vaja ei ole, et sellest piisab. Võimalik, et ei ole, ei piisa sellest. Aga üks nagu negatiivne asi, mis deep learningul on tõesti see, et on äärmiselt põhimõtteliselt nagu must kast, et on mingid viisi seda analüüsida, aga see on suhteliselt lootusetu, mis tõttu on mõnes mõttes inimesed sarnases olukorras, kus evolutsioon, kus kohas tehakse midagi, millest ise täpselt aru ei saa. Aga mul oli kunagi ühe tehisintellekti ehitajaga selline tunnine vaidlus, kus ta ütles, et hea on see hästi mõtetu, mida sa üritad teha. Et sel hetkel, kui tehisintellekt mööda läheb, siis nagu oleme meie nagu jänesed, kes aru ei saa, mis enam planeedil toimub. Siis mul on küsimus sellel, et osata, et sina tehisintellekti arendajana, miks sa arendad sellist tulevikku, millest me aru ei saa? Et mis me peaksime nagu paremat tulevikku ehitama, mitte juhuslikku tulevikku, ennustamatud tulevikku. Ja deep learning on kahjuks on see, et deep learning on selline paradigma, mis suurendab ennustamatu tuleviku tõenäosust. Kui võrd te näete, et on ohuks, et tehisintellekti kasutavadki autoritaarsed riigid, terroristlikud ühendused, et see nii öelda satub kurjadesse kätesse? Ma arvan, see on kindlasti probleem, aga kontrollitav tehisintellekt kurjad inimeste kätes on ikkagi parem olukord, kus kohad võrdes selle, kus kohas on kontrollimatu tehisintellekt, mis planeedi maa ja ülejäänud planeedide päikese juppideks võtab selle jaoks, et ülejäänud galaktik üle võtta. Samas tundub hirmus, et ikkagi Vladimir Putin on öelda, et tema sõnul, kes valitseb tehisintellekti, valitseb maailma ja ta tahaks kindlasti maailma valitsejaks saada. Et kui suureks ohuks teie näete, et näiteks just Venemalt saab alguse selline inimkonnale ohtliks, eksistentsiaalselt ohtlik tehisintellekt? No, tõenäoliselt on väga väike, ma arvan, Venemalt praegu. Miks? Inimesed, kes on võimelised tehisintellekti arendama, ei taha Venemal olla hetkel. Nii palju, kui ma aru olen saanud. Ja tegelikult Venemal ei ole kunagi väga tugevat, okei, kunagi on vale öelda, seepärast on teadus, nagu ta on selgelt nagu teadusrahvas nagu juurdelt, aga on kogu aeg on probleem oma maavalitsemisega ja nagu selle teaduspotentsiaali realiseerimisega. Ja ma arvan, hetkel on see probleem suurem kui kunagi varem. No, aga samamoodi ütleb Hiina, et nad tahaks olla maailma liider 2030. aastaks tehisintellekti vallas. Seal on suurem oht. No, muidugi. Oht. Või paneb see teid muretsema rohkem? Keeruline selle vastata. Sellepärast, et see on nagu ühte ja teispidi argument. Üks on see, et selgelt julgumil on selline olukord, kus kohas mingit nagu leiutamist enam vaja ei ole, et vanan mis saaks rohkem elektrone suuremastesse kastidesse ja vaatame, mis juhtub. Siis on selgelt Hiinal eelis, et Hiinal on kindlasti suuremad kastid kui ülejäänud maailma kokku ja rohkem insenääri, kes need kastid kokku oskab panna. Mis nagu sellise paranduiga puhul jälle positiivne on see, et juhul kui see tehisintellekt, kes ärkab üles Hiinas, on see kelgelt nagu tehisintellekt halb uudis, et Hiina kontrollib oma territooriumil toimivalt palju parem kui Ameerika oma territooriumil toimivalt, mis tõttu inimesena vaadates inimkonna seisukohalt, eks ju, kui kõige suuremas probleemiks, nagu muusun, on tehisintellekti üle kontroll, siis Hiinas tekiv tehisintellekt on grammi või kümnendiku grammi ohutum. Ta ei ole tegelikult üldse ohutu, aga te olete ka teinud endale sellise järjestuse, et mis on kõige suuremateks eksistentsiaalseteks ohtudeks inimkonnale. Kas te tahaksite natuke rääkida sellest? Ja ma hetkel ongi, et tehisintellekt on kõige suurem oht just selle aastakümnel kindlasti, sellel sajandil ka kindlasti, suhteliselt kindlasti. Järgmine on sünteetiline bioloogia, ehk siis inimeste poolt loodavad tehisorganismid, mis ei ole kuskilt loomulikult arenud. Üks asi, mis evolutsiooni omadus on see,
et evolutsioon aretab igasugused asju, aga ta teeb seda pimesi ja mitte pahatahtlikult, tal ei ole mingit tahet. Erinevalt inimestelt inimesed ei tee arend oma inseneritöid pimesi ja vabalt võivad teha seda pahatahtlikult. Mis tõttu potentsiaal patogeenid, inimese loodud patogeenidil on palju, palju suurem kui ükskõik millisel evolutsioonil loodud patogeenil. Et jah, teine on, teisel kohal on selgelt sünteetilise bioloogia ohud, ma arvan. Ja kolmandal on põhimõtteliselt sellised asjad, mida on võibolla nagu ei oska praegu öelda. Juhul kui me räägime perioodist, mis on võibolla 100 aastat või kauem, juhul kui midagi väga hullu ei juhtu tehisintellekti vallas, mis võib olla, et võibolla läheb õnneks ega sünteetilise bioloogiaga, siis võibolla tulevad uued ohud, mida ma praegu ei oska arvata, kuna nii tehisintellekti kui sünteetiline bioloogia ohuna on tegelikult vähem kui 100 aastat vanadeks. Samas teil seal esikolmikus ei ole tuumasõda, tuumaohtu, kui vaadata, mis toimub Ukrainas ja kui palju on juttu sellest, et ikkagi äkki Putin kasutab tuumarelva. Kas te ei näe, et äkki see tabel on nii-öelda oma järjestust muutnud nüüd viimaste kuude sündmuste valguses? On olemas selline fenomen, nagu ma ei tea, kuidas eesti keeles öelda, semantic bleaching, mis tähendab seda, et on mingisugune termin, mis algus tähendab ühte asja, siis mida rohkem inimesed kasutama hakkavad, seda nagu rohkem laiali valgub selle sõna tähendus. Ja praegu ma näen, et on selline probleem sõnaga eksistentsiaalne risk. Kui mina hakkasin eksistentsiaalset riskidega tegelema, siis see tähendas seda, kas inimkonna väljasuremist või siis nagu sarnast senaariumi. Praegu paljud inimeste tähendab eksistentsiaalne risk lihtsalt midagi nagu mingi oluline risk. Et nüüd ongi mõelda, et kas me räägime eksistentsiaalset riskidest, see on oluline risk, siis ma arvan, et tuumarisk on tõenäoliselt hetkel on selge kõige suurem risk. Ta on kõige suurem oluline risk, aga ta ei ole kindlasti risk, mis oleks inimesi, see on mitte kindlasti, ma ei saa seda nagu 100%, ma ei saa midagi öelda, aga see oleks väga üllatav. Meil ole praegu sellised mudele, mis nagu näiteks seda, et kogu inimkond sureks tuuma, isegi kõik tuuma olemas olevad tuumalõhkepead lõhata strateegilises kohtades, ka sellised juhul ei ole võimalik, ma nüüd isegi enamust inimkonnast startupa. Ma nüüd vahepeal küsin, kas publikus on tekinud küsimusi, et võib neid workshopi keskkonna vahendusel küsida, võib kätt tõsta, kui kellelgi on soovi, siis võib kohe alustada, kui ei, siis ma jätkan. Praegu ei ole, igatahes tuletsin selle meelde. Aga räägime sellest, et mida siis teha, et ei läheks need kõige halvemad võimalused käiku, et mida teie näete lahendusena? No, üks väga huvitav asi on just tehintellekti puhul on see, et kõikidele probleemide, kaasat eksistentsiaalsetele probleemidele on meil vaja juurde planeerimis, arusaamis ja nii-öelda arutlemis, reasoning, võimet. Ja seetõttu ongi tehisintellekt samas nagu kahe teraga asi, et juhul kui meil õnnestub nagu risk tehisintellektist lahendada, siis selle lahendusabil me saame lahendada kõik ülejäänud. Eksistentsiaalriskid, sünteetiline bioloog loomulikult ja tuuma, mis iganes. Haigused, vananeemine, surm. Surma võib teha vabatahtlikuks, mida iganes. Et selles nagu see tehisintellekt on nii-öelda tohutu suure, ta on nagu metatehnoloogia. Aga nüüd üks probleem on see, mida nagu tehisintellekti turva kogukond on üritanud kogu aeg mõelda, et kuidas saaks üks asja teha, et võimsamaks saavad tehisintellekti rakendada tehisintellekti ohtude vähendamiseks, et nagu ise ennast. Ehk tehisintellekt, mis võitleb näiteks vale uudistega, mis on automaatselt tekitatud või midagi sellist või? Pigem seda, et nagu ma ütlesin, et suur probleem hetkel on tehisintellekti juures see, et see on nagu must kast meie võime jaoks sellest aru saada, et pigem nagu üks sellised asju, et sa arendad nagu kaks musta kasti, eks? Ühe musta kasti treenid teist musta kasti analüüsima, et siis nagu saada paremini aru sellest, mis seal tegelikult sees toimub. Aga see on lihtsalt mingi üks näide. Et nagu üldine printsiip on see, et kuidas nagu panna kokku kaks sellist trendi. Üks on see trend, mis nagu juhtub, et tehisintellekt saab targemaks, ja teine trend on see, mida me tahaksime, et juhtuks, aga hetkel ei ole see näha, et tehisintellekt saaks turvalisemaks. Et kuidas tehisintellekti tugevaks muutuma ühtlasi muudaks teda turvalisemaks ja nii-öelda headaatlikumaks inimeste suhtes. Et see on jah asi, mis potentsiaalselt kõige suurem
lahendus nii tehisintellekti riskide kui muude riskide jaoks. Meil on tulnud ka selle konverentsi esimene publiku küsimus. Kuidas on aidanud, aitab Future of Life instituudi tegevus kaasa tehisintellekti turvalisusele? Ja ma olen nüüd paar viimased 10 aastat tegelenud esiteks nagu organisatsioonidele, organisatsioonide toetamisega nii rahaliselt kui kontaktile, mille igas abil organisatsioonid, kes siis nagu üritavad eksistentsiaalse riske vähendada ja 2 organisatsiooni ma olen siis kaas osutanud. Üks on Cambridge'is Center for Study of Existential Risk ja teine on teises Cambridge'is, külmemas Cambridge'is MIT juures asuv Future of Life Institute. Nagu üks huvitav asi, mis Future Life Institute juures on see, et ta on kõige rohkem selline, kuidas öelda, kõige rohkem selliste policy või poliitika kogukondade poole suunas vaatav ja nendega integreeruv organisatsioon, mis on samal ajal rahvusvaheline. Et kõige tugevam organisatsioon üldse, kes on nii-öelda jagab eksistentsiaalseid riske ja on poliitikaga tegeleb ja poliitikutega sina sõna peal on selline organisatsioon nagu CSET Washingtonis, Center for Emerging Technology, kui ma ette mäletan. Aga nemad on puhtal nagu Ameerika keskel ja nad ei ole nagu rahvusvaheline, kuigi noh, on palju head tuttavad seal. Aga FLI on selline, kes võib nagu igale poole minna. Just praegu hiljuti hetkel asutame Šveitsis FLI alamorganisatsiooni. Ja teie näete lahendusena, et oleks siis mingisugune ülemaailmne kokkulepete süsteem, järelevaatamise süsteem. Ma ei tea, kas ÜRO võiks siin mingi initsiatiivi võtta. Kuidas te näeksite lahendusena? Jah, see on palju selliste, ma ei oska eesti keeles öelda, policymakerite poolt nagu huvi, et okei, et tundub, et tõesti see on järjest nagu rohkem teadustatud probleem. Tehnoloogia üldiselt võib-olla isegi mitte ainult tehisintellekt, et kuidas, mida me saaksime teha. Ja siis on nagu selgelt sellised nagu unistus võimalused, et näiteks, et kui maailma poliitika tegijatel tekiks selline võimalus, et kõik maailmas oleva graafikakaardid välja lülitada mingisuguse, kui mingiks jamaks läheb, siis oleks nagu selgelt inimkonnale väga positiivne võimekus. Hetkel seda võimekust ei ole, seda võimekust ei mingi äri, puhtalt äri initsiatiiv, erainitsiatiivil kuskil ei teki, aga see on asi, mis on nagu kindlasti ole füüsikaseadustega vastuolus selline konventsioon üle maailma, et okei, et juhul kui on tõesti mingisugune suurem jama on näha, et see viimasel hetkel saame veel tõmmata kõik serverid. Mingi paar kuud tagasi oli just selline tulekahju ühes datacentris, mida ei õnnestunud kustutada, seepärast, et ei ole mitte mingit nuppu, kus seda datacentrit välja lülitada. Tahtsin küsida, et kas siis kui tehisintellekt läheb nii-öelda pahaks, et kas ei ole võimalik stepslist välja tõmmata? Hetkel ei ole sellepärast, et see nuppu ei ole, et see nuppu võiks vähemalt panna. Teine asi on see, et loomulikult kui seal on piisavalt nuppukas süsteem, kes saab aru sellest, et see nupp on olemas, siis tema lihtsalt planeerimisvõime hulka kuulub see, et vaadata, mis juhtub siis, kui see nupp välja lülitatakse ja mis juhtub siis, kui see nupp välja lülitata. Kui ta eelistab seda, et ta nupp välja lülitata, tõenäoliselt eelistab seda seepärast, et tema loss function on sellisel juhul parem, annab parema tulemuse, siis ta vaatab, et okei, mida ma peaksin tegema selleks, et seda välja lülitata. Aga hetkel nuppu ei ole nii, et see on nagu puht teoreetiline. Ehk tuleb mõelda sellise nupu peale, aga kui nüüd rääkida veel sellest poliitika tegemisest, et samas rahvusvahelises õiguses on igasugused normid, aga need, kes ei taha neid järgida, need ei järgi. Olgu see siis praegu Venemaa, keskkonna, kliimateemadel kõige suuremad reostajad, et kuidas te näeksite, et samamoodi ei läheks tehisintellekti vallas? Ei, no tõenäoliselt läheb, jah. Tõenäoliselt kui surema, aga noh, midagi proovima, et see nagu päris lootsate ka ei ole sellepärast, et nagu üks, nagu meil kõige suurem asi, mille inimkond on suutnud kokku leppida,
mis nagu kahjuks ei olnud nagu nii keeruline kui globaalne soojenemine või tehisintellekti probleemid, on osooni kiht, eks, et see, aga see oli ka selline probleem, mis oli üle globaalne probleem, kus kohas iga nagu ühe inimese sellises kohalikus local incentive, see on ka siis tema huvides oli sellega mitte tegeleda, eks, aga suudeti teha kokkulepped, et okei, lõpetame nende kemikaali tootmise ära, lähme üle teisele ja tundub, et osooni kiigi läks paremaks. Igatahes suur aitäh, Jaan Tallinn, intervjuu eest.